Ковид-19 аҟынтәи Урыстәылатәи авакцина Спутник V Аԥсныҟа иааган лаҵарамза 12 рзы. Уи ашьҭахь мышқәак рнаҩс ҳреспублика алаҵаҟаҵара ҳхаҵаркын, аҳақьымцәа рзеиԥш ҳтәыла иқәынхо ауааԥсыра зегьы рзы. Иахьазы алаҵара азыҟарҵахьеит 2330 шәҩык ҳтәыла ауааԥсыра. Уажәтәи аамҭазы авакцина Спутник V аҩбатәи ахәҭа рзыҟаҵоуп 69-ҩык, урҭ рахьтә 72-ҩык Аҟәа ақалақь аҟны. Алаҵа аҟаҵара зҭаху ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есыҽны иазҳауеит. Еиҳараӡак авакцина аҟаҵаразы ҳтәылауаа мҩахыҵуеит Аҟәатәи актәи аполиклиникахь. Уа алаҵа аҟаҵара зҭаху ауааԥсыра ашәҟәы ианырҵахьеит ԥхынгәымзанӡа. Иара убас алаҵа аҟаҵаразы апункт аартуп Аҟәа ақалақь Абазақәа рыҩнуа аҟны иҟоу араионтә поликлиникаҿгьы. Уажәазы уа алаҵа ҟарҵахьеит 100-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Акоронавирус ҿкы аҿагыларазы Урыстәылатәи авакцина ҟашәҵар шәылшоит шәахьынхо аҭыԥ аҟны, уа шәҭаҩымзаргьы. Иаҳҳәап, Тҟәарчал шәҭаҩзар, аха Гагра шәынхозар, уи аҭыԥ аҟны авакцинациа пункт шәадҵаалоит. Ари аҩыза алшара рымоуп аҳақьымцәа реиԥш Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра зегьы.